بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. والصلاة والسلام على سيدي رسول الله محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم إنا نسألك علما نافعا ونعوذ بك من علم لا ينفع. اللهم افتح علينا فتوح العارفين بجاه سيد المرسلين صلوات ربي وسلامه عليه. Вай дӀадаханчу дарсашкахь хӀокху жайнин, тӀаккха дешан хьалхе мукъаддиматаш, къаьсттина ийман бохуш долчу дешан маьӀна, цуьнан хӀоттаделларг хьадийцира вай. ХӀинца хӀокху Ӏакъидат Ӏилмангахь, хӀокху жайнехь вай цхьа коьрта Ӏалашо, непосредственно вай Ӏамо леринарг эр ду-кх вай, المقصود بالذات, Ӏамо леринарг, коьртаниг, инзаре чӀогӀа вай хьалхарчу дарсашкахь дийцинарг дара ийманах лаьцна, гуттар а чӀогӀа коьрта а долуш. Делахь Ӏеламнаха Ӏакъидат тема кхаа декъе яккхина: الإلهيات, шолгӀаниг, والنبوات, кхоалгӀаниг, السمعيات. الباب الأول, хьалхара баб, хьалхара глава, الإلهيات ду. ТӀаккха تلك المسائل المنسوبة إلى الإله. تلك العقائد المنسوبة إلى الإله, илахӀият олу царах, жамӀ хьоле а даьккхина. ИлахӀ бохуш дерг вай Дела боху маьӀнангахь ду. Оцу АллахӀ Деле дехкина хилла долуш долу Ӏакъидаташ, масаилаш, вопросаш ду уьш. ХӀун ду дуьйцур ду-кх? المقصود بالإلهيات лууш дерг, التي نتناولها في هذا الباب, хӀокху бебехь, хӀокху главахь вай дуьйцург долу, вай кегон долу, вай Ӏамон долу, تلك المسائل, и хаттарш ду, и масаилаш ду, المتعلقة بمعرفتنا بالله سبحانه وتعالى. АллахӀ Дела вайна и вовзарца хӀоттаделла хилла долуш долу хаттарш, масаилаш хир ду уьш. كإثبات وجوده سبحانه وتعالى, и АллахӀ Дела хилар сацадар, вужуд бохуш долу Делан сифат, и АллахӀ Дела хилар и сацадеш. وإثبات الصفات له عز وجل, оцу АллахӀ Дела иштта сифаташ ду аьлла, уьш совцадар. ونوضح, тӀаккха, ونوضح في هذا الباب, хӀокху бебехь, хӀокху главахь вай билгалдийр ду, معنى كل صفة منها, царех хӀора сифатан маьӀна билгалдийр ду вай. كما نتكلم, иштта вай дуьйцур хиларе терра, عما لا يجوز في حق الله تعالى, Делан хьокъехь мегаш доцург, хила тарлуш доцург. ثم أفعاله سبحانه, тӀаккха АллахӀ Делан белхаш, афӀалаш, уьш буьйцур бу вай. Вай до Мухтасар Бажури доьшучу хенахь, ТӀалиӀул Бушра доьшучу хенахь, вай шайга пройти йина, чекхъяьккхина йолуш йолу тема ю, кхузахь более упрощённо, более сокращённо, дешна нахана, юкъарчу нахана, массарна, Ӏавамашна, хавасшна, массарна кхетар долуш, пайде цӀечу кепара методехь яздина ду. على ما سيأتي تفصيله إن شاء الله تعالى, иштта ша-ша даьккхина детально вай дуьйцур долуш ахь догӀу хилар тера Дала мукъалахь. وقد رتب الإمام السنوسي, имам Сануси, цо тартиб муха дина хьуна аьлча, هذا الباب, хӀара баб ду илахӀиятийн баб, بطريقة فريدة. Цхьа ша къаьстина болуш болу, шех кхин тера бан а боцуш болчу некъаца шен порядок хьаялийна цо. وافقه عليها, оцу тӀарикъатана, оцу некъана العلماء, Ӏеламнаха цунна реза а хилла. فجعل المعارف الإلهية, АллахӀ Дела вовзар Ӏилманаш дуй, и масаилаш дуй, цо дина, ملخصة في ثلاثة جوانب, кхаа декъехь дина цо уьш. Хьалхарниг, الأول إثبات ما يجب لله تعالى, АллахӀ Далла важиб долуш долу хьекъал хьукманца, шариӀат хьукманца АллахӀ Далла важиб долуш долу хӀума сацадар, уьш хӀун ду аьлча, وهي صفات الكمال, кхачаме сийлахь долуш долу Делан сифаташ ду уьш. الثاني, шолгӀаниг, نفي ما يستحيل عن الله, Делан хьокъехь хила йиш йоцуш долу, шариӀата, хьекъал хьукманца цхьанне кепара Делан хьокъехь хила йиш йоцуш долу, وهي صفات النقص, эшаме долуш долу сифаташ, АллахӀца томехь доцуш долу, хила йиш йоцуш долу сифаташ, уьш невозможно ду, мустахьил ду аьлла сацадар. الثالث, кхоалгӀаниг, معرفة ما يجوز لله تعالى, Делан хьокъехь хила тарлуш долу. Важиб дац хилар, мустахьил дац хилар Делан хьокъехь. Хила тарлуш долуш долу хӀума ду иза. ХӀокхо ишарат хьаьнга деш ду вай, вай Ӏакъидат жайнаш доьшучу хенахь, الأحكام العقلية الثلاثة. Хьекъалца кхо хьукм ду соцуш. Вай юкъахь лелаш хила долуш долу, вай юкъахь долуш долу хӀума мавжудаташ дуй? Мавжудаташ. Существующий дош долу хӀума. И хилар я ваджиб ду хьекъал хьукман царий, ца хилча йиш йоцуш, я и хила невозможно ду цхьанне кепара, хила йиш йолуш дац хьуна и. КхоалгӀаниг хила а тарло, ца хила а тарло, цхьатера ду. И ду. الصفات الواجبة لله تعالى, АллахӀ Делан хьокъехь ваджиб долуш долу сифаташ боху. Лахахь сноскехь къамел ду, и тӀаьхьо оьшург тӀедалийр ду вай иза. وصفات الله تعالى, АллахӀ сийлахь лекха волуш волу Делан сифаташ, إجمالا, общем, тӀехула вай и хьалаьцчи, هي كل صفات الكمال ду-кх боху. Делан сифаташах понятие, Делан сифаташ бохург хӀун ду аьлча, камил долуш долу, полноценный, сийлалле чаккхе кхаьчна долуш долу, хазалле чаккхе кхаьчна, кхачамалле чаккхе кхаьчна долуш долу сифаташ дуй, уьш ду-кх Делан сифаташ бохург. عرفنا تلك الصفات أو لم نعرفها. И сифаташ вайна девзаш делахь, вайна девзаш дацахь, вайна девзаш дерш ду, вайна ца девзаш дерш ду, АллахӀ камил долуш долу сифаташ чаккхе йоцуш ду. وهي لا تدخل تحت حد أو حصر. И Делан сифаташ дагардалуш дац, саялуш дац. Кхетий вай? Делан камил, Делан сифаташ дуй, церан чаккхе а яц. فنؤمن بها إجمالا, иштта общем тӀехула ийман дуьллу вай цаьрга. Вайна девзаш долчуьнга, вайна ца девзаш долчуьнга, кхачаме долуш, сийлахь долуш, чаккхе йоцуш долчу сифатийн да ву АллахӀ аьлла, дог тешадо вай. ولم يكلفنا الله تعالى الإيمان تفصيلا. Детально хӀора шега цӀарца оцу сифате ийман дилла ахь аьлла, вайна Дала тӀедиллина дац, إلا بما قامت عليه الأدلة اليقينية. Якъини долуш долу далил дуй, цуьнца бен. Якъин долуш долу далил деана, хӀокху сифатца хӀара иштта маьӀненгахь ду, хӀокхуьнан роль иштта ю, аьлла, и сифат довзар, оцу и сифат довзаре вай кхойкхуш, далил къатӀи, якъини, Къуръан аят, тӀаккха Ӏакъли долуш долу далил, пайхамар хьадис, Ӏалайхиссалату вассалам, мутаватир долуш долу. Иштта и сифат вайн довза деза аьлла, шеко йоцуш долу мискъала зарраталла, и далилла вайга деаний, тӀаккха цуьнга детально иман дуьллур ду вай. Деана дац и далил, общем оцу сифаташка иман дуьллур ду вай. وهي, и тафсилан, детально хӀорга шен-шен цӀарца иман дилла деза аьлла шен хьокъехь, шарӀера, Ӏакълера, хьекъал хьукманца, шариӀат хьукманца, шеко йоцуш даьхкина долуш долу, далилаш долуш долу сифаташ вай шайга детально иман дилла деза аьлла. Детально бохург ду, шен цӀарца и сифат, цуьнан хӀара маьӀна ду, вай маьӀна цуьнан довзахь, ца довзахь, камил долуш долу, сийлахь долуш долу маьӀна чу чохь хилар дог тешош, и Делан сифат хилара дог тешош. وهي 13 صفة, 13 сифат ду уьш боху. Дехьа страница тӀехь сноскехь кху далийна. ТӀаккха вай ТӀалиӀул Бушра тӀехь 20 ду аьлла ма дийцира, или 13, или 20. ВорхӀ тӀетоьхчи, 20 хуьлу уьш. Сифатул маӀани дара вай дуьйцуш дерш, ворхӀ дара. Церан ахькамаш ворхӀ хуьлура, царах маӀнавийя олура. Цхьаболчара уьш цхьа хьадаш Ӏаддитина. ХӀунда аьлча сифатул маӀна Ӏилма вай хьалаьцча, масала, и Ӏилма бохуш долу сифат шегахь дерриг автоматически и Ӏалим хила везаш ву. Цундела и хьаха ца деш Ӏаддина цара, Ӏилма хьахдина, хӀокху тӀе цхьаболчеран некъ бу иза. Ӏилма хьахдина, Ӏалим бохуш долу отдельно сифат ца лоруш ахьвалаш ду уьш аьлла, ахькамаш ду уьш аьлла. МаӀани, сифатул маӀани, уьш бахьана долуш хьагучудовлуш хила долуш долу ахькамаш дуй, уьш ду маӀнавийя бохуш долу сифаташ, масала, вайн кху хьадуьйцур ду. ТӀаккха, وهي 13 صفة يتصف الله تعالى بها. 13 сифат ду уьш, АллахӀ цаьрца шен куц-хӀотта луш волуш. الوجود ду хьалхарниг, хилар, والقدم, хьалхе йоцуш, والبقاء, чаккхе йоцуш, тӀаьхьависина хилар, والوحدانية, цхьаллал, القيام بالنفس, ша хиларахь ша цхьаьнгге хьашт ца хилар, ومخالفة المخلوقات, ша кхоьллинчу шен кхолламах цхьанне кепара тера ца хилар, والعلم, Ӏилм ду, ирадат, лаам бу, къудрат, ницкъ кхачар, массо а ма де, الحياة, дахар, дийна хилар бохуш дерг, والسمع хазар, والبصر гар, والكلام къамел дар. И 13 сифат ду. Оцу 13 сифате хьокъехь далил къатӀи, тафсили деана. Именно детально и сифат хьахадеш, цуьнга вай иман дилла дезар детально хоуьйтуш. ويجب الاعتقاد, дог тешар важиб ду, أن أضداد هذه الصفات, вай дагардина долуш долчу 13 сифате дуьхьал долуш долу маьӀнаш дуй, مستحيل على الله تعالى, АллахӀ Делан хьокъехь невозможно ду дуьхьал долуш долу маьӀнаш. فالله ليس عدما, вужуд бохучун дуьхьал дерг хӀун ду? Хилар бохучун дуьхьал хӀун ду? Ца хилар ду. Иза Ӏадам ду. АллахӀ Ӏадам вац. АллахӀ воцуш вац, АллахӀ волуш ву боху маьӀна ду цуьнан. ولا متعددا, масийтта декъехь векъалуш вац, ولا فانيا, дӀаверуш вац, ولا مخلوقا, халикъ ву иза, кхоллам бац иза, ولا مفتقرا إلى شيء من الحوادث, ша кхоьллина долчу цхьана хӀумане хьашт вац иза, ولا جاهلا بأي شيء من الأشياء, цхьанна хӀуманга жахӀлан лоруш вац иза, цунна массо а хӀума хууш ду, ولا عاجزا, гӀорасиз вац иза, ницкъ кхочу иза, أو محدود الإرادة, я шен лаам бихкина вац иза цхьадолчу хӀуманна тӀехь, лаам кхочуш хуьлуш, вукху хӀуманна тӀехь лаам кхочуш ца хуьлуш, أو محدود القدرة, шен ницкъ кхачар дихкина а вац иза, цхьадолчу хӀуманна тӀехь ницкъ кхочуш, вукху хӀуманна тӀехь ницкъ ца кхочуш, без границ цуьнан ницкъ кхачар, без границ цуьнан лаам, без границ цуьнан Ӏилма, без границ цуьнан лаам. ولا أصم ولا, тӀаккха ца хезаш вац иза, ца гуш вац иза, къамел ца далуш вац иза, ولا أبكم. وأما أفعال الله تعالى, АллахӀ Делан белхаш вай хьалаьцчи, فيجب على المؤمن, муъмин стагана тӀехь ду, أن يعتقد, дог тешар, أنها, берриге белхаш, كلها من الله تعالى. Берриге белхаш АллахӀ Делера бу. بقدرته, цуьнан ницкъаца, ومشيئته, цуьнан лаамца. Дала шен лаамца, ирадатца, шен лаамца хӀума хьакъастадо, шен къудратца Дала хӀума гучудоккху. ТӀаккха يجوز أن يفعلها, Делан афӀалаш дуй, уьш джаизат юкъадоьлхуш ду уьш. Делан белхаш бац, джаиз долчу акъсаман юкъадоьлху уьш. Дала уьш кхоллале, хӀума юкъадаккхале хьалха, АллахӀ Дала шена лаахь дийр ду иза, шена ца лаахь дийр дац и. Цуьнга и дайта мила ву? Цхьа ма вац, цундела Делан афӀалаш уьш ду. ويجوز أن يترك فعلها, шена лаахь дан, шена ца лаахь дита. وأنه لا يجب عليه شيء منها مطلقا, абсолютно царах цхьа а оцу АллахӀ Далла тӀехь дар важиб дац-кх. فهو المالك, паччахь ву иза, المتصرف في الكون, шен Ӏаламехь, шен кавнехь, шена луъург деш, шена луъучу кепара урхалла деш, руководство деш ву АллахӀ Дела. ونؤمن بكل ما جاء في الكتاب والسنة. Каждый могӀа чӀогӀа важно бу шуна кху чохь. ونؤمن بكل ما جاء في الكتاب والسنة من الصفات. Къуръан чохь, суннат чохь мел деана хилла долуш долчу сифате ийман дуьллуш ду вай. ХӀара хӀунда боху цо? АшаӀираш, матуридияш, и 13 сифат или 20 сифат бен кхечу сифаташка вай ийман дуьллуш дац боху ваххабисташ вайна. ХӀара цхьа жайна мукъада дешчи, шаьш дуьйцург харцдехо дара цара. Вай хӀун боху? Къуръан чохь, суннатехь хьан мел деана хилла долуш долу сифате вай ийман дуьллуш ду. التي, иштта сифат ду иша, ترجع, шаьш доьрзуш долу, في معناها, шайн маьӀнашкахь, إلى الصفات السابقة, хьалха дӀадахана долуш долчу сифаташка. ХӀорш как вай дагардина долуш долу и 13 дарий, они как за основы, как основы санна ду уьш. КхидӀа долуш долу, детально шен-шен хьокъехь къатӀи якъини долуш долу, далил деана доцуш долуш долу сифаташ шайн маьӀненгахь хьахийна долуш долчу оцу сифаташка доьрзуш ду. Масала, ككونه رحيما. ككونه رحيما, АллахӀ Дела къинхетаме хилар. И бохург ду: يريد الإحسان بخلقه, шен халкъана дика дан лууш. Лууш бохуш дерг лаам буй, лаам من صفات المعاني ду ма аьлла вай, ирадат бохуш долу Делан сифатан. وكونه غنيا, тӀаккха и АллахӀ Дела гӀани хилар, цхьаьнгге ша хьашт воцуш, لا يحتاج إلى شيء. وكونه محيطا، أي مسيطرا على كل شيء, массо а хӀуманна го бина, массо а хӀуманна тӀехь шен контроль йолуш, шен урхалла долуш. قال سبحانه: سبحان ربك رب العزة. ЦӀена ву и хьан Дела шеца там боцчух, сийлаллин Да волу, عما يصفون, оцу керста наха шен хьокъехь куц хӀоттадеш волу оцу эшаме долчу сифатеха и АллахӀ цӀена ву хьуна боху. Кхийтий вай цуьнах? Кхулла أقسام الصفات الواجبة لله تعالى. أقسام الصفات الواجبة لله تعالى. Алиф сов ду шу. АллахӀ Далла ваджиб долуш долу сифаташ. وعلماء أهل السنة والجماعة, ахӀлу сунна вал джамаӀа Ӏелам нах, يقسمون, цара доькъу, الصفات الإلهية, АллахӀ Делан сифаташ, التي, иштта сифаташ ду уьш, يجب أن نثبتها لله تعالى, АллахӀ Делан ду аьлла вай уьш совцош дог дезаш дара, إلى أقسام, дакъошка доькъу цара и сифаташ. وينبغي, бакъду хьуна, тӀаьхьа ду хьуна, أن نعلم, вайна хаьара, цара иштта декъар дуй, أن صفات الله تعالى في نفسها لا تتجزأ ولا تنقسم. Ша Делан сифаташ хьалаьцчи, уьш декъалуш дац уьш. По частям. Ша сифат хьалаьцчи, уьш декъалуш дац уьш. لأن الانقسام والتجزؤ, декъадалар бохуш дерг, هو من صفات البشر, адамийн сифатех ду иза. Вай ду, вай декъалуш, вай сифаташ дуй уьш, уьш вовшах тоьхна а ду, уьш декъалуш а ду. АллахӀ Делан сифаташ декъалуш дац уьш. Они не делятся. Кхузахь йолуш йолу такъсим хӀун ю? وهو محال, ма боху цо, من صفات البشر وهو محال على الله تعالى. لكن التقسيم المذكور, кхузахь йолуш йолу и деление сифатов, и такъсим дуй? هو, тӀаккха, للغرض التعليمي والعلمي فقط. Чисто научный, преподавательский, научный цель Ӏалашъян боху кхетийтархьама, довзийтархьама дуй? لتسهيل حفظها ومعرفتها, тӀаккха уьш дагахь Ӏамадан атта хилийта, довза атта хилийта, واستحضارها, уьш дагахь латто атта хилийта, وهذه الأقسام هي, и акъсам шош ду хьуна боху. القسم الأول, хьалхарниг, الصفة النفسية, и 13 сифатех хьалхарниг хьахош дерг الصفة النفسية ду, المنسوبة إلى نفسه سبحانه وتعالى، أي إلى ذاته سبحانه وتعالى. АллахӀ Деле диллина долуш долу сифат ду иза. والصفة النفسية الوجود ду-кх иза, хилар бохуш дерг ду иза. نفسية ذاتية хӀунда аьлла, لأنها لا تدل إلا على وجوده سبحانه وتعالى، لا تدل على أي شيء آخر. فقط هذه الصفة تدل على ذاته سبحانه وتعالى، على نفسه سبحانه وتعالى، على وجوده سبحانه وتعالى. فقط, кхин цхьа роль яц цуьнан. الصفة النفسية المنسوبة إلى نفسه وذاته سبحانه وتعالى. وسميت نفسية لأنها تعبر عن الله في نفسه، في ذاته. Цунах нафсия хӀунда аьлла хьуна аьлча, цо хьаолуш долуш долу лафз хӀун ду, цо хьагучудоккхуш долуш долу маьӀна хӀун ду? ТӀаккха шен затехь и АллахӀ ву, من حيث إنه موجود, и хилар агӀонгахьара тӀенисвеш олуш ду-кх боху. Деа цӀена просто указывает на существование Аллаха سبحانه وتعالى. وبس, олу Ӏарбоша, Ӏамми маттахь. وبس, олу ду. قال الله تعالى: ويحذركم الله نفسه. نفسه Дала шех аьллий хоуьйтуш, أي ذاته، أو عذابه, тайп-тайпана дина. ومعنى إيماننا بهذه الصفة, тӀаккха хӀинца вужуд бохуш долуш долу сифат оцу 13-нах цхьаъ ду. Шен хьокъехь Ӏакълий, накълий далил деана, тафсила, детально шен цӀарца вай шега ийман дилла дезаш. ТӀаккха цуьнга вай ийман дилларг муха хир ду? Муха дилла деза вай вужуд бохуш долчу оцу сифате ийман? أن نؤمن بأن الله تعالى موجود. Вай дог тешар ду-кх АллахӀ ву аьлла. Он существует. Мы в это уверовали. وذلك, иза, ثابت, сецна ду, بالأدلة القطعية, шеко доцуш долу далилашца. فإنه يستحيل وجود هذا العالم, Ӏакълий долуш долу далил даладо сразу. Невозможно ду, абсурдно ду хӀара Ӏалам хилар, بما فيه, шен чохь долуш долчу хӀуманца схьа, хӀун дара аьлча, من سماوات, стигланаш, ومخلوقات, кхолламаш, бихьараш, хӀорданаш, джибалаш, лаьмнаш, من دون خالق موجود. Дела а воцуш, يكون, ша хуьлуш, سببا, бахьана, في وجود العالم, и Ӏалам хиларехь, тӀаккха мустахьил ду-кх хьуна Дела а воцуш и Ӏалам хилар. Бахьана хӀун ду хӀара Ӏалам хиларна? АллахӀ хилар ду-кх. АллахӀ кхоьллина ду. Яра оццул сийлахь долуш долу, тамашийна долуш долу доккха Ӏалам Халикъ воцуш муха хир ду иза боху. فلا يعقل, хьекъало къобалдеш дац, тӀедуьтуш дац, أن يخلق العالم نفسه, Ӏаламо ша-ша кхоллар. أو أن يكون صدفة دون خالق, я цӀеххьана ша-ша кхуллуш верг а воцуш, хӀара Ӏалам ша-шах кхолладелла внезапно цӀеххьана, атеисташа цара ма-аллара. Иштта Халикъ ву иза, يكون له, оцу Халикъан, оцу кхуллуш волчун хир долуш, التدبير, дола дар, улхар дар, урхалла дар, куьйгалла дар, وإحكام الصنعة وإتقانها, совершенство дар шен кхолламехь, ша кхуллуш хила болуш болу кхоллам, на все 100%, на пять с плюсом эр ду-кх вай, кхин говзаллехь кхин чаккхе йоцуш, оццул чӀогӀа Дала и кхоллар, куьйгалла дар, аралла дар, урхалла дар шегахь долуш. Иштта Дела ца хилчи, хила йиш йолуш хӀума дац боху, ша-ша хӀума кхоллуш ма дац. Цхьа атеист ешар ма вац, тӀаккха завод йоцуш, строитель воцуш, Мерседес, БМВ ша-ша кхоллаелла аьлча. Любой атеисто отрицать дийр ма ду и. Ас стигал хьалахьаьжча, латта охьахьаьжча, Делан Ӏаламехь долуш долу, инзаре долуш долу махлукъаташ, тӀаккха цара, оцу атеисташа магадо-кх и, масала, ша-ша кхолладелла. Я хьалхе йоцуш ду иш, къадим ду Ӏалам аьлла, и тешадо цара, иза куфр ду. القسم الثاني, дӀахаалийша, صفة نفسية цхьаъ бен дацара шуна, الوجود. Маса ду صفة نفسية? Цхьаъ ду. الوجود, и АллахӀ Дела хилар. Дагахь хаа дезаш ду уьш. ШолгӀа дакъа الصفات السلبية ду. Салб нафи боху маьӀненгахь ду. Отрицать дар, АллахӀ Делаца там боцуш долуш долу маьӀна отрицать деш долу сифаташ ду уьш. وسميت هذه الصفات بالسلبية аьлла царах оцу сифатеха, لأنها تسلب أي تنفي عن الله تعالى النقائص. نقيص جمع نقائص. АллахӀ Делаца там боцуш долу сифаташ дуй, эшаме долуш долу сифаташ отрицать до, салбе долуш долчу сифаташ, ليس كذا, иштта вац, иштта вац, иштта вац бохуш дуй. ТӀаккха ليس بحادث، ليس بفان، ليس، тӀаккха, ليس بشبيه بمخلوقاته. وهي خمس صفات, пхиъ ду шуна, الصفات السلبية пхиъ ду шуна, юха тӀейогӀу урокехь шуьга хоттур ду шуна. ХӀара состав юха хила езаш ю шуна. القدم ومعناه, къидам хӀун ду? أن وجود الله تعالى, АллахӀ Дела хилар, ليس له, оцу Дела хиларийн яц хьуна, بداية, юьхьиг яц хьуна боху, хьалхе яц хьуна боху. Вай хиларехь бидаят ю вай, хьалхе йолуш ду вай. Со хӀокху шарахь дуьнен чу ваьлла, хӀокху дийнахь чу дуьнен чу ваьлла. Сан бидаят и ю, сан хиларан начало и ю, АллахӀ Дела хиларан начало яа яц. Ша хиларехь, ша хьалхе йоцуш ву иза. أو بعبارة أخرى, кхечу лафзаца ала хьайна, نفي العدم السابق على وجود الله تعالى. Дела хилар вужуд бохуш долу, цул хьалха яьлла, السابق, ша йолуш йолу Ӏадам яц хьуна боху. То есть Дела хиларан хьалха даьлла ца хилар дац хьуна боху. И боху ду къидам бохуш деррига, цуьнан ахь таӀриф дичи Ӏарб маттахь. То есть ша хиларехь шен хьалха йоцуш ву иза. قال الله سبحانه, далил хӀун ду вай, насси, накъли долуш долу далил хӀун ду вай, Къуръан чу деана долуш долу: هو الأول والآخر. Аввал, шен хьалха йоцуш верг ву иза, ша хиларехь аввал верг ву иза. Цундела и вайн далил деана, тӀаккха иштта Ӏакъли долуш долу далил а ду, цу хьокъехь догӀуш. ТӀаккха البقاء ду шолгӀаниг. ومعناه, шолгӀа сифат البقاء ду, тӀаьхьа висар бохуш дерг дуй. أن وجود الله ليس له نهاية, Дела хиларе чаккхе яц боху. Бакъаъ хӀун ду? АллахӀ Дела хиларан чаккхе яц хьо боху. وبعبارة أخرى, хьала кхечу лафзаца, кхечу изложеница ала, نفي العدم, ца хилар дӀадаккхар, اللاحق, ша тӀедогӀуш хила долуш долу, على وجود الله تعالى, АллахӀ Дела хиларна тӀехь тӀеда тарлуш долуш долу ца хилар дуй, АллахӀ ву, юха кхана вац. И вац бохуш долу отрицать дар ду-кх البقاء бохуш дерг. ТӀаккха къидам шена сецнарг бакъаъ цунна важиб ю. Къадим верг вуй, къидам шена Ӏакълан сецнарг бакъаъ Ӏакълан цунна важиб ю. И Ӏакълан хӀунда олуш ду? Дера ду, Къуръанах теша ма бац атеисташ. ТӀаккха Дела цхьаъ веш бац уьш. Цундела церан хьекъалца, цара къобалдеш долчу хӀуманца бен ма хьан диалог йойла яц, чтоб уьш кхето, охьатаӀо, нисбан. البقاء, чекхдели вай. القيام بالنفس, кхоалгӀа сифат ду вай. القيام بالنفس, القيام في, ба кхузара фа маьӀненгахь ду аьлла, но ظرفية مجازية. Хьакъикъи хилча доьхна хир дара, мажази долуш долу зарфият ду кхузахь. Фа маьӀненгахь ду аьлла Ӏилманнаха кхузара. Ба дуй, القيام بالنفس, ومعناه, цуьнан маьӀна, أن الله تعالى, АллахӀ Дела, غني, цхьаьнгге хьашт вац, عن كل ما سواه, ша шеца кхачаме волуш, Ша воцчун кхин цхьанна хӀумане хьашт долуш вац АллахӀ Дела. غني عن كل ما سواه. Массо а хӀуманах кхачаме ву иза. Цхьанна хӀумане хьашт вац. Ша, он самодостаточный боху ду Ӏарбийн маттахь. القيام بالنفس, самодостаточный. Цхьаьнгге хьашт вац иза. Ша шеца кхачаме ву иза. من المخلوقات, шеха цхьаьнгге хьашт вац иза. ولا يحتاج إلى أحد منهم, цаьрга цхьаьнгге хӀумане хьашт вац иза. Он не нуждается ни в чём и ни в ком. وبعبارة أخرى, кхечу лафзаца алахьара цуьнан маьӀна: عدم حاجة الله تعالى إلى شيء من العوالم. Шен Ӏаламах цхьанна хӀумане хьашт ца хилар. فهو ليس صفة, хӀинца القيام بالنفس бохуш дерг, хӀара Дала дар Ӏалашо ю, АллахӀ Дела сифат дац иза ша. ولا مخلوق дац иза. Сифат дац бохуш долчун маьӀна хӀун ду? ТӀаккха и АллахӀ Дела сифат хиллехьара, мавсуфе хьашт хир ма вара и тӀаккха. Сифато существовать мичахь до? Мавсуф вуй, зат дуй, الموصوف بالصفات, сущность, которая имеет свои атрибуты. Аллах не нуждается в другой сущности, чтобы он сам существовал. Он не атрибут. Он свят, он и велик, имеет свои атрибуты. Сийлахь верг ву иза, шен сийлахь долуш долу сифаташ долуш. موصوف بصفات الكمال. ولا مخلوقا вац, ولا يحتاج إلى المكان. Макане хьашт вац и. Значит, меттиг а цо ша кхоьллина ву. كان الله ولم يكن شيء غيره. АллахӀ вара боху пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и воцу кхин цхьа а хӀума дацара. ТӀаккха макан, заман хӀун ду? Пространство ю, цхьа меттиг ю, определённый меттиг занимать еш. ТӀаккха ولم يكن شيء аьлча, شيء накират дуй вай? لم нафи дуй вай? النكرة في سياق النفي Ӏумуман тӀе нисо аьлла-кх цо аьлли? И бохург ду. Цхьа а хӀума янне яцара АллахӀ воцург бохург ду иза. Мел жима хӀума а яцара. Цхьа а хӀума АллахӀ вара, шен къидам, тӀаккха бохуш долчу сифат царна цхьа а хӀума дацара. Цул тӀаьхьа АллахӀ Дала кхоьллина ду ша кхоьллинарг. Цунна кхоллам, цо кхоьлличи, ши хӀума кхоьлличи бен зама дӀайолаелла яц. Цхьа хӀума кхоьлличи даже зама дӀайолаелла яц. Зама шина хӀуманна юкъахь йолуш йолу иӀтибари вай лоруш долуш долу хӀума ду иза. ТӀаккха и АллахӀ Дела существовать деш хилча, без места, без времени, предвечности он если существовал без места, без времени, никаких проблем, فيما لا يزال, настоящее время, и хилар меттиг йоцуш, зама а йоцуш. Хаттар до вай. ХӀара Дала кхоьллина долуш долу, хӀара Ӏалам, хӀара меттиг, хӀара зама. Дала хьо ма хила, хьо хӀаллакьхилий дӀадала Дала омра дича, дерриге дӀадийр дарий? ДӀадийр дарий? ТӀаккха меттиг хир яцара, зама хир яцара, АллахӀ хир варий? ТӀаккха цхьа отношение ю цуьнан меттигца, заманца? Меттиг, заман, низам АллахӀна тӀехь лелийш йолуш дац. Вайна тӀехь лелий. Мы нуждаемся в местах, мы нуждаемся во временах. И лар тӀехь хьекъал долуш болу нах буй, ийман долуш, уьш кхетар болуш долу хӀума ду иза. Проблема хир яра тӀаккха, Ӏалам дӀадаьлча, АллахӀ дӀавер ву аьлча, тӀаккха он зависел бы, субхьанаху ва таӀала, меттиге, замане хьашт хир вара и тӀаккха. ТӀаккха, ولا يحتاج إلى المكان, хьашт вац иза, أو المحل. Первый макана меттиг ю. Махьалл бохуш дерг зат маьӀненгахь ду. То есть он не является атрибутом, чтобы существовал кхечу сущность чохь. Масала, вай хьалаьцчи, вай зат хьалаьцчи, вайца долуш долу сифаташ дуй, уьш вайца ма дуй. Со ца хилча, сан сифаташ хир дуй? Отдельно сифат существовать деш йолуш ма дац. АллахӀ Делан сифат хиллехьара, ша и сифат ду аьлчи, сифатул маӀани царна, цуьнан куц хӀотто хӀинца ша ца, ТӀалиӀ Бушра тӀехь дийшира-кх вай. لو كان الله صفة لما جاز أن يتصف بصفات المعاني. كيف تتصف الصفة بالصفة؟ АллахӀ сифат хилчи, догахь, къудрат бохуш долу сифат ду вай. ТӀаккха ХӀара сифа къадира муха эр ду вай? ХӀара сифа Ӏалима муха эр ду вай? ХӀара сифа самиӀа муха эр ду вай? ХӀара сифа тӀаккха мутакаллима, алима яций цигахь цхьанне кепара. Цундела и аларчу аль-къиям бин-нафси бохуш дерг АллахӀ сифат дац бохург ду иза. Он самодостаточный, шеца сифаташ долуш ву иза. Кхачаме долуш долу. أو المساعد, гӀо деш верг вац цуьнан, أو المعين, помощник вац цуьнан, قال الله تعالى, хӀинца аль-къияму бин-нафс бохуш долу сифат тӀенисдеш долуш долу дела, самодостаточность бохуш долу сифат дуй, цуьнан тӀенисдеш долу Къуръан чу делил хӀун ду вай? يا أيها الناس, хӀай нах, أنتم الفقراء إلى الله, шу ду-кх АллахӀ Деле фукъарааш, Деле хьашт дерш. والله, هو ضمير الفصل ялош. هو الغني الحميد, АллахӀ Дела ву-кх гӀани верг, факъир воцург. Массо а шега хьашт а долуш, ша цхьаьнге хьашт а воцуш, الحميد, ша хастаме верг. КхоалгӀаниг مخالفة الحوادث ду. Хьавадис, хьадис бохучун жамӀ ду, махлукъаташ ду уьш, кхоьллинарш бу уьш. ТӀаккха шен Ӏаламехь ша кхоьллина долчу цхьана хӀуманах тера ца хилар бохург ду иза. والمعنى, цуьнан маьӀна, أن الله تعالى, веккъа лекха сийлахь волуш волу АллахӀ Дела хилар дона, لا يشبه شيئا. لا يشبه شيئا. Шайъ хӀун ду? Накират дуй? Ла хӀун ду? Нафиятан дуй? ТӀаккха في سياق النفي деана дуй накират? Ӏумуман дуй? لا يشبه شيئا. Цхьана хӀуманах тера вац. من المخلوقات المحدثة, хьакхоьллина долуш долчу махлукъаташех. Махлукъаташ хӀун ду? Аджсамаш дуй, догӀмаш дуй, телесный образ дуй, тело дуй, джисм дуй. АллахӀ шен кхолламах тера вац, значит, он не является телесным образом. بل يخالف, тера ца хилар хьовха, بل يخالفها في ذاته وصفاته وأفعاله. Шен затаца ша тера вац и шен махлукъатех. Шен сифаташкахь тера вац и, АллахӀ Делан сифаташех сифат долуш цхьа а махлукъ дац. وأفعاله, АллахӀ Делан белхашех тера болх беш. Я юкъарлонца цунна гӀо деш, или отдельно ша АллахӀ Дала дийриг деш, непосредственно шен ницкъ болуш цхьа да вац. فمثلا, боху, الحوادث مخلوقة. Махлукъ кхоьллина ду-кх дерриге хӀара Ӏалам. والله ليس بمخلوق. АллахӀ махлукъ ма вац, кхоьллина ма вац, АллахӀ халикъ ма ву, ша кхуллуш верг ма ву иза. وهي, махлукъаташ, и хьавадисаш, أجسام, я догӀмаш ду хьуна, أو أعراض, я догӀмаш долуш долу сифаташ ду хьуна боху. ТӀедаьхкина долу аӀрадаш. والله ليس جسما ولا عرضا. АллахӀ джисма а дац, Ӏарад дац, АллахӀ дегӀ дац, тӀаккха хила доцуш долу, тӀедогӀуш хила долуш долу сифаташех аӀрадаш олу. وهي, и аджсамаш дуй, и махлукъаташ дуй, متحيزة, цхьа меттиг, пространство занимать деш ду, مركبة, вовшах тоьхна ду дакъошха, والله ليس متحيزا, АллахӀ Дела пространство, меттиг дӀалаьцна а вац, дӀалаьцна и хилча, меттиге и хьашт хир вара, хьашт хилча и факъир хир вара, факъир хилча и Дела хир вацара, гӀани хир вацара. АллахӀ Дала ша гӀани ву боху. غني عن العالمين. Ма аьлла Дала аьлли, غني عن العالمين. Ӏалам юкъа хӀун йогӀу? Макан йогӀу, заман йогӀу, йогӀу. عالم إما أجسام وإما أعراض. عالم إما أجسام وإما أعراض. غني عن العالمين. Хьашт вац ша боху оцу цхьанне хӀумане. بل يجب أن يعتقد العبد, Делан лайно дог тешар важиб ду хьуна, أن له ربا, цуьнан шен Дела хилар, خالقا, и кхоьллина а волуш, عظيما, и сийлахь а волуш, ليس كمثله شيء. ليس, вац, كمثله, оцу АллахӀ Делах тера, شيء, цхьа а хӀума дац, شيء накират ду, ليس бохуш дерг في سياق النفي ду, تفيد العموم. Мискъала зарратал цхьанне хӀуманах тера вац АллахӀ Дела. К бохуш дерг таъкидан ду, синаӀа нахьвийя, цигахь зиядатан алахь, Къуръан чохь совдаьккхина цхьа хӀума дац, тӀаккха иӀрабехь, таркибехь кхуьнан зиядат алар. Таъкидан хӀун ду? ТӀаккха ليس مثله شيء، ليس مثله شيء. Шозза и предложение ялийча санна ду боху каф цигахь далар бахьана. Цунах тера цхьа а хӀума дац, цунах тера цхьа а хӀума дац аьлла Дала чӀагӀдича, муха ду, Ӏарбо мел говза бу буй, шозза предложение ялийча цхьа каф далийна. وهو السميع البصير, хезаш верг ву, гуш верг ву. Дуьххьара хӀун дина? Танзихь ду кхузахь. Дуьххьара дерг хӀун ду? ليس كمثله شيء аьлла, المخالفة للحوادث дӀа а даьккхина, танзихӀ ду. Шеца там боцчух АллахӀ цӀена ву, шен кхолламах тера вац иза аьлла. ТӀаккха правило хӀун ю вай тӀарикъатехь йохуш? التخلية قبل التحلية. Вон хӀума, вон сифаташ дӀадаха деза, дика сифаташ тӀеэцале хьалха. Дог боьхаллех цӀандан деза, нуьре дале хьалха. Дог боьха а долуш, нур чу догӀур дац, ийман. Цунах тахлия олу, дасто ахь хьайн дог массо а вочу хӀуманах. Тахлия ду и. Тахлия хӀун ду? Хаза до ахь иза. Хаза хила долуш долчу сифаташца. Делан хьокъехь кхузахь хӀун ду? ТанзихӀ, тахлия ду. И АллахӀ Дела шеца там боцуш долчу сифатах и цӀена хилар дог тешош ву хьо. Цунах тера цхьа а хӀума дац. Ша цхьаннех тера вац, цунах тера цхьа а хӀума дац олий. Юха сийлахь долуш долу сифаташ Делан хилар дог тешош ву хьо. وهو السميع البصير аьлла. Хезаш верг ву иза, гуш верг ву иза аьлла. ПхоьалгӀаниг الوحدانية, АллахӀ Дела цхьаъ хилар бохуш дерг. ТӀаккха вахьданийато нафи хӀун до? Ширкал снять до цо. مخالفة الحوادث цо отрицать деш дерг хӀун дара? Ташбихь отрицать деш дара цо. القيام بالنفس цо отрицать деш дерг хӀун дара? Дела шен халкъаллах цхьана хӀумане хьашт хилар отрицать деш дара. القدم отрицать деш дерг хӀун дара? Хьудус дара. Салбе боху. И дуй? Къидамо салб деш дерг хӀун ду? Хьудус ду. القيام بالنفس салб наф деш дерг хӀун ду? ТӀаккха Дела хьашт долуш хилар ду, я макане, замане, махьалле. مخالفة الحوادث нафи деш дерг, салб деш дерг хӀун ду? Дера ду, ташбихь ду, المشابهة. Цунна нафи до цо. الوحدانية отрицать деш дерг хӀун ду? Шарик ву. أن الله واحد боху, вахьдани бохучу маьӀна хӀун ду? أن الله واحد في ذاته. Шен затехь цхьаъ ву иза. Затехь цхьаъ ву бохучу маьӀна хӀун ду? Цуьнан зат мураккаб дац боху маьӀна долу. Дакъош вовшахтоьхна вац иза. Масийтта дакъа долуш хилча, там должен быть кто-то организовал это, собрал его. Мураккаб хуьлий тӀаккха? ТӀаккха мураккиб еза обязательно. Цундела АллахӀ мураккаб вац. АллахӀ мураккиб ву ша. Халкъ вовшахтухуш ву иза дакъошкахь. ТӀаккха في ذاته аьлча, واحد في ذاته аьлча, иштта маьӀна долу цунна, قل هو الله أحد аьлча, ахьадия дуй, вахьдания. ТӀаккха шех тера кхин дела вац, шех тера дела вац боху, шерик вац боху маьӀнехь долу. وصفاته, сифаташкахь цхьаъ ву, أفعاله, шен белхашкахь цхьаъ ву, белхашкахь цхьаъ хилар вай муха кхета? بالمشاركة, юкъарлонца, цунна поддержка еш, гӀо деш ша цхьа вац, цо кхуллуш, кхалхош шен белхашкахь. Или отдельно цо дийриг деш, استقلالا. Отдельно ша шен ницкъаца цхьа хӀума деш кхин цхьа а вац. И бохург ду, وحدانية الله سبحانه وتعالى في أفعاله бохуш дерг. Шен белхашкахь АллахӀ Дела цхьаъ хилар. فليس له ند, цунах тера цхьа а дела вац хьуна, ولا شريك, цунна цхьа а накъост вац хьуна, дела хилла, я гӀоьнча хилла дуй. وليس لأحد, цхьанне дац хьуна, من خلقه, цуьнан халкъах, صفة كصفته. وحدانية في الذات маьӀна ди цо, ليس له ند ولا شريك. وحدانية في الصفات, шархь деш ву иза, маьӀна деш ву иза. وليس لأحد من خلقه صفة كصفته. Делан халкъалахь цхьанне ма дац Делан сифатах тера сифат. فهو سبحانه القادر, ницкъ кхочуш ву иза, المنفرد بالقدرة, и шен къудратца мунфарид волуш, ай, цуьнгахь цхьаьнгахь бу и, и ницкъ кхин цхьаьнгахь бан а бац и. وهو المريد المنفرد بالإرادة, шен лаамца ша хьакъаьстинарг ву иза, цуьнан лаам цхьаьнгахь бац, цуьнан шегахь бу, цуьнан лаамах тера лаам болуш цхьа а вац. Цуьнан лаам чекхбала безаш бу. Далла лиъна долуш долу чекхдала дезаш ду. Вай лиъна долуш долу чекхдолий? Цхьа дерг долу, цхьа дерг чекх ца долу. وما تشاءون إلا أن يشاء الله, боху Дала. Луур дац шуна цхьанний хӀума, АллахӀ шен лиънарг бен. Вай лаам гӀийла бу чӀогӀа. АллахӀ лаам чӀогӀа бу. Чекх йоцуш бу. Цо шена лиънарг чекхдоккху. وكل صفة له, оцу АллахӀ Делан долуш долу массо а сифат дуй, فليس لها مثيل, цуьнах тера цхьа а хӀума дац. Камил долуш долу АллахӀ Делан сифаташ дуй, цуьнах тера цхьанний сифат дац. قال الله تعالى, далил хӀун ду вайн вахьданиятан? قل هو الله أحد, дӀаала ахь, и АллахӀ ахьадун ву аьлла. Шен затехь векъалуш волчу цхьаъ ву иза, ТӀаккха ша санна кхин Дела воцуш, шерик воцуш, накъост воцуш кхин Дела ву иза. Мила ву и ахьадун верг? Дера ву, Аллаху Самад ву. Ша цхьаьнгге хьашт а воцуш, массо а хӀума шега хьашт а долуш. Мила ву и Самад тӀаккха? Ша цхьаьнгге хьашт а воцуш, массо а хӀума шега хьашт дерг, лам ялид ва лам юлад ву. Ша доьзалхо вина а вац, я кхечо хӀара вина а вац цхьаммо. Кхуьнгара хьан доьзалхо хуьлуш вац, хӀара цхьаммо вина а вац. Иштта ву и. Ша цхьаьнгге хьашт воцуш, массо а шега хьашт верг. ТӀаккха иштта лам ялид ва лам юлад верг, и мила ву аьлча, ва лам якун лаху куфуван ахьад ву-кх, шех тера цхьа а хӀума доцуш верг ву-кх. Иштта ду-кх цуьнан маьӀна. Ва аммал афӀалу аллати такуну Ӏала важхӀи ттаъсир, белхаш буй боху, уьш шаьш хуьлуш болу Ӏала важхӀи ттаъсир, тӀеӀаткъам беш, хӀума кхуллуш, влияни некъа тӀехь, вал халкъи, кхолларан некъа тӀехь, вал ижад, хӀума хьахалийтаран некъа тӀехь афӀалаш дуй, фа хӀия лиллахӀи вахьдахӀу. Вай афӀалаш ду, Деле ду афӀалаш. Дала вай пайхамаре боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «Ва ма рамайта из рамайта». «Ва ма рамайта», ахьа ма ца кхоьссина хьуна, нах кхуссучу хенахь, я тӀулг тухучу хенахь, я секхаӀ тухучу хенахь. «Ва ма рамайта», ахьа ца кхоьссина, «из рамайта», ахьа кхоьссучу хенахь. «Валакинна Аллаха рама», кхоьссинарг Аллах. «Ва ма рамайта из рамайта, валакинна Аллаха рама». Цигахь хӀун ду? Исбат ду, Делан Элчано кхоьссина аьлла. Нафю ду, Делан Элчано ца кхоьссина аьлла. Кхоьссинарг Аллах ву боху. БимаӀна, ар-рамю кхоса бимаӀна ал-ижад вал-халкъ, Аллахера ду, бимаӀна ал-касби ват-тасаббуби, пайхамарера ду, Ӏалайхиссалату вассалам. Юмкину нисбатул фиӀли, тӀаккха, ила фаӀилайни биӀтибарайни мухталифайни. Цхьа болх шинга билла йиш ю, разный агӀор. Деле билла вай и болх, и болх кхуллуш верг хьан хуьлуш ву и вуьза аьлла. Адаме билла вай и болх, и дарехь цо бахьана лелийна аьлла. И бохург ду иза. ХӀокху меттехь, фа хӀия лиллахӀи вахьдахӀу Ӏала важхӀи ттаъсири вал халкъи. Таъсир дарехь, кхолларехь, и хӀума дан а долуш хьан хилар даран некъа тӀехь болх АллахӀ Делера бу, Цуьнан бу. Вай хӀума кхуллур дац, вай хӀума кхалхор дац, вай ижад дийр дац. Вай касб дийр ду, вай тасаббуб дийр ду, вай бахьанаш лелор ду. Ва ла ямлику ахьадун шайъан, цхьанне де хӀума долахь дац, маӀа АллахӀи, АллахӀ Делаца цхьаьна, фил фиӀли, болх барехь. АллахӀ ву болх беш, и санна, и болх долахь болуш хьо а ву, вац. Ва тадбир, АллахӀ ву дола деш, урхалла деш, кхин цхьаъ ву цуьнций, вац. Вал халкъи, АллахӀ ву кхуллуш, цуьнций кхин цхьаъ ву кхуллуш, вац. АллахӀ ша ву. Кхуллуш верг ву, тадбир деш верг ву, хӀума болх беш ву. Ва къала АллахӀу ТаӀала: «АллахӀу халикъу кулли шайъин». АллахӀ массо а хӀума кхуллуш верг ву боху. И ду вай далил. АллахӀ массо а хӀума кхуллуш верг ву боху. «Ва хӀува Ӏала кулли шайъин вакил». Массо а хӀуманна тӀехь вакил ву-кх иза. АллахӀ Дела массо а хӀуманна куьйгалла деш, алалла деш, дола деш, Ӏуналла деш ву боху. Валхьамдулиллахи Роббил Ӏаламин.